Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending na isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtol las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sang Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa atong atingog subong aga, including hindi lang sa radyo, kundi sa atong pagiging social media, no, sa page sang Aksyon Radyo. No? Welcome kids, isa naman kaya edisyon sa atong programa Istorya Espesyal. Diri gihapon sa Diwa Easy Aksyon Radyo. No? So again, live kita sa radyo. No, and live man kita subong sa page sang Aksyon Radio sa mga mahilig naman iya mag social media, no. Kumusta ka mo dira? Today is Feb 16. So ikatatlo nga Domingo sang bulan sang Pebrero and bulan sang gugma, no. Gin-celebrate naton ang aton nga Valentine's Day last Friday. And as usual, napuno ang mga restaurants, buhi niya naman ang mga negosyo. Wala sang coronavirus nga makapugong sa mga tagipusoon yung nagahigugma, ayabaw. Nag-dinner kami with the family sang last Friday night. Sang 13, sang gabi naman niya, upot yung mga staff ko tanan. And then sang lunchtime, sang 14, upot yung naman ang mga staff ko sa Bing office. And then sang gabi, upot yung ako yung family. Puno ang mga restaurants, sigpot ang mga bulak, no, milyon nga mga roses ang nagkalaubos ang last Valentine's Day. In fact, nagkakadalahig na gani ang iba niya bulak, no. Magapalahimuyong lang niya pero gapalahimuyong nga bulak nagkalautod tungod sa Valentine's Day celebration, no. But roses kaya ang pinaka-special nga bulak, no, sa Valentine's Day. So milyon naman yung mga roses ang ginpang-utod para i-offer sa mga nagmamahal, pusong tumitibok, yes. No, so ang mga restaurants naton dire, grabe man, no. Sang ato kami sa may isa ka restaurant sa dira sa Marketplace sa Government Center, gapila ang family, ang couple nga makaon kay na table mo, no. So from 6 o'clock magahulat pa ya hasta pa yan 9 o'clock ya para makasulod lang kag makakaon lang. It was a very special day kag you know, at a certain moment bala malipat ka man bala, no, nga may problema gali ang tubang aton niya nga nasyon, mas nang ibabaw ang gugma hamban lagani kuno. Ang Valentine's Day is second most celebrated. May pinakadamo bala cards, no. So na cards subong ti social media na. Cards, you know, for gifts and roses next to Christmas sa bilog nga kalibutan, no. Amo na siya kuno ang Valentine's Day celebration, no. So madamo ang nag-celebrate. Why ko man nakita ang naka-mask. Nag-enjoy, na puno ang restaurant, na puno ang gifts, na puno gid, no. And even ang mga atubla na puno man, no. Mga business buhi gid, no, sang Valentine's Day celebration, and we are very happy and we are very glad nga maski pa paano yati ano ang aton nga ano man dire mga negosyo man dire. Thank you again Mr. CMD, no. Nagatag naman siya pang energize aton puso si Mr. CMD. Thank you again Mr. CMD Roland, no. So sa liwat
ako yan nagpula ko yan sa buhong, not because of anything, but because why na kuya bayo, no? Siyempre, bilog ng simana, ginalabahan na siya. So, pula is the color of the month, no? Happy Valentine's Day sa inyong tanan, and subong may guest kita diri nga ginapaabot, no? May as promised, ang aton subong episode every Sunday is all about love, no? Diri sa programa Istorya Espesyal, kaupo gihapon sa inyo kubos nga alagad Israel, Councilor Israel Ising Salanga, na nagapanamyaw kita Happy Valentine's Day sa tanan nga malabutan sa ating tingog, isa ka mahigugmaon kag mapinalanggaon yung Domingo sa inyong tanan, no? And as promised, may invite kita nga bisita sa aton diri nga programa, and we'll be talking about love, no? Ang ambako ang programa naton bilog nga Domingo magasentro sa paghigugma, of course, no? And last Sunday, meron kita bisita, maging guest man dere, ang couple for 17 years and a couple for 17 years before sila nag-asawahay, and eventually nagdayunagit sila, and now isa ka simple and happy family ang ara sa ila, no? And subong lain naman niya nga love ang atong pag-istoryahan, lain naman ang atong special nga bisita. But before sina, itakol ko lang na yung issue aside sa Valentine's Day, no? Ang latest sa aton naman yung coronavirus, clear ang Bacolod City. Tanan nga PUI, o person under investigation, negative, no, sa coronavirus diri sa syudad sa Bacolod, and we're very happy and we are very glad nga negatibo ang nangin resulta, no? And ang isa gid naglupok kanya nga balita kagapon, actually medyo hapon ako yung nakabati isang sini nga balita because ato kita sa nag-celebrate kita isang birthday sa aton yung kilala, nag-attend kita sa birthday, and wala ako diri kagapon niya, no? Pag kabato ko sang signal, isa sa pinakaginaistoryahan nga tupik ko kagapon is ang shooting incident dira sa may Lopez East, no? Lopez East dira sa crossing gid, no, nga area gid, crossing circumferential in Burgos Street kagapon. Natabo siguro nagluntad ang insidente siguro mga before 4 o'clock siguro na, before 4 o'clock or mga amos ng oras be. Kaya nabatong ko siya alas 6 na or 5:30 na nagsulod sa ako niya nga group chat, no? But nevertheless, ang pinaka ginaistoryahan kagapon ay ang issue is ang shooting incident do nga natabo dira, and allegedly siyempre way makita sang authority yang maghusga, no, sang nagakatabo, no, or ano kung ano gid bala ang rason sa likod sa tanan, but allegedly ang tumba kagapon is involved kuno sa illegal nga droga, no? Amo na ding nabutang sa balita, no? Though anong term nga gamit nila man, ginaligar ang suspect sa krimen, ginaligar apat na suspect sa krimen sakay sa puti nga SUV, no? Ang napatay kiyala sakay patrolman Eric, no? Nga gin-assign sa Mindanao matapos ginlakip ang ngalan sa supplemental affidavit sa ni anay self-confessed drug bagman nga si Ricky Serenio, no? So si Eric kuno ang allegedly, no, absent without official leave o kung nag-awol ini siya sa nga pulis matapos ginluthang sa dalan sa Burgos Circumferential, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod mga alas 4 na kagapon sang hapon, Pebrero 15 na tungod 16 na subong So amoy na ang pinakaginaistoryahan subong nung insidente diri sa siyudad sa Bacolod. I don't know, ako as much as possible I don't want to give comments na tungod allegedly wala ka man sang why ka man kabudlay mag-accuse sa katao nga why ka man sang ebidensya. At the same time kung ebidensya ka man, why ka man balugid kung ano gid ang mga rason sina, no? But I really hope and pray nga kita diri sa siyudad sa Bacolod di maserbe ang
ang hustisya man yan, maging fair man kung tani ang tanan, including both sides, no? Kung amo na bala ako ya, the very reason why nagdihon kita sa isabla ka ordinansa diri sa syudad sa Bacolod, ang Bacolod Anti-Drug Youth Task Force, and I'm very happy nga ang aton kiopdanan sa konseho, headed by Vice Mayor El Cid Familiaran, all-out support kid, no? Pagpasar ko sini, syempre baguhan kita dira, hindi man kita ya pasagad, nagatuon pa kita dira sa konseho. Pero during that time, pasar ko ini siya, very supportive, tanan gid nga kaupdanan ko dira sa sanggunian panlungsod, no? Tanan gid ya, all-out support gid ya sa pagdihon naton sa sining ordinansa. Kay ang pinaka-main naton lang nga reason and purpose ini, nga grabe ang struggle no sa illegal nga droga diri sa Pilipinas. Our president committed to solve the problem in 6 months during his campaign. Pero nakita nyo naman sa subong why na solbar kaga struggle siya todo, dumdamo na sa nagkala tumba because hindi amos nakahapos. You know, dalom siya katama, dako na siya katama ang naplastar nga sistema kag ang mga involved dire. So silang ko ako personally, I'd rather invest sa ato niya mga young people, no? If you cannot do anything sa mga dagko, then dili ta sa mga gagmay. Ma-invest kita, ma-motivate kita, ma-instill kita, ma-empower kita, mga kabataan nato, no? Kaya siyempre, I also understand nga ang bisyo, hindi mo na pag-open up sa kabataan sila ginikanan. Most of the time, it is being influenced by friends, by peers. Ang nangyagtatay mo yati, ma-focus sa pagpangita obra, pagpaskwela mo. Ang ginikanan, mabantay sila kabataan, you know, mag-guide sila kabataan, but because very strong subong ang ating environment, especially with the advent of social media, and grabe man subong ang impact sa mata sa kabataan, and amon subong ka-strong sa campaign against illegal drugs, siling ko, naghagahandom kita yang magpartner ang gobyerno, massive nga pag-campaign against illegal drugs, no? Kaya nablang ginahaset ko for me example lang ako man niya kaugalingon, nga the reason why ari ako diri subong sa public service o kung sa politika, because once upon a time, I was influenced by my parent nga naga-serbisyo sa barangay, and sa ngaran na ako sa eskwelahan, na-influence man ako sa akong barkada, nga nag-intra ako sa student government, nangin senator kita, nangin vice president kita sa Bacolod City College, nga student government. So, tungod amo to nga kind of friends nga ako napdan, plus may teacher ko nga grabe mag-motivate before sa akon, sa amon, yung mga kabarkada, na nag-angamon direction niya, dili towards, you know, public service, towards success, meaning may impact sa life sa isa ka bata kung may motivate sila, may naga-partner sa ginikanan sa pag-empower sila. And that is exactly the reason why ari ini siya sa buong programa ginplastar naton, and I also talked to Mayor Bing and full support ang aton pinalangga nga mayor. In fact, may nag-ayo kita budget sa iya for the implementation of this come 2020 nga school year, and approve dayon wa gid problema. No, so ang DepEd nag-attend ligad sa aton nga meeting, although ang CHED kag ang NAPSEA wa naton napadalaan sa invitation, but I hope makalabot ini siya sa mga faculty members and mga coordinators sa mga private schools, because ang ordinance naton nga ginpasar naghambal ini siya nga i-involve naton dire mihimo kita organization of anti-drug youth task force sa both public and government, public and private, in partnership with the city government, no? And then massive ini siya nga campaign, ma-select kita mga officers, and kumbaga ma-create kita armies against illegal drugs sa aton yung mga young people diri sa syudad sa Bacolod, no? And this is a massive campaign, and kung ma-involve aton mga kabataan, at least makapanggamot kita ya sa grassroots nga level sa school-based naman yan, no? Kasi as mentioned, ang barkada nag-start sa eskwelahan, and ang influence nag-start sa eskwelahan. If you could instill, you know, knowledge sa aton yung mga young people, kaya ma-empower ini sila, mapuno ang ilang pinsal, ma-motivate sila, magamit mo ini sila nga mag-motivate man, mag-influence man sila ng mga barkada, and then magiging domino effect ng guaya sini, no? Ang damo na sa aton iya nga reach out yung mga young people, yan, no? And who knows, ina siyang activity ang intrahan nila, ina siyang
ang isa ka seminar nga nag-attend sila can change sa ilang life, no, can change sang ilang outlook, na ma-change ang ilang panulok sila palibot, and hindi sila magtalang sila manyalandas, no. That's why gani ini siya nga buluhaton is not just the responsibility of teachers, of government, of parents. Responsibility ini siya naton tanan, no. Ang pagkakita mo dang ang isa ka bata, kaya po mo i-motivate, nakita mo nga ma-impact sa life yan, no, idol ya kabi, you start talking to that person. Bisan gamay lang kaya ako gani. Sa gamay ko, once upon a time, hindi lang, cross mo lang bala ang may mga certain point lang sa life mo nga may ma-encounter ka, and then may mahatag si mong advice. Ina siya tatak sa mind gani hasta magtigulang tanambal di amo niyo, amo ni gani o. Meaning ang effort nga pwede ta ihatag bala, ang time nga pwede ta i-share, bisan lipot lang, can actually impact the lives of our young people, because confused subong ang aton generation, confused subong aton mga kabataan sa ilang direction, because damo gagaw eh. During our time, hindi ka naman during our time gani, but you know, 80s and 90s, ang direksyon gahalin lang sa teacher, kag ang disiplina gahalin lang sa ginikanan. Amol na siya before ya, that's why pwede mo mabakol sa mga before ang bata mo. Ang teachers before, pwede makahampak sa ilang kamot kung sila assignment or maginungol sila. But now, hindi na. Because grabe na ang grabe liberal sa mga katama ang sistema naton, and gaagaw na ang atensyon sa aton ng mga kabataan sa social media, no. That's why sa sininga generation, it is very important nga tanan naga binuligay, no, tanan suportahanay, and I hope tutukan na naton ini siya, no. Lagad may message na dire. Okay, because may nag-abot kita nga message alert. All right. And that's why, no, and kita ya nagaplano, kita ya nga ma-partner kita ya sa Department of Education and sa mga private schools dire. Together, you know, I hope together we can make a difference, we can impact the lives of our young people. Hindi man ang goal naton diriya makasave kita 1, 2, 3, 4, 5 or 10 or 20 or 100, better pagid. But ang isa nga ma-save naton through this program, dako na gyud man gani, no. And we also would like to encourage our parent man, no, nga sa amos niya nga struggle nga ginatubang ninyo subong. It is very important nga ang tutok ng atensyon ninyo sa inyong kabataan subong ya extra special gidya dapat yan, no, because grabing agaway subong sang ninyo sang inyong pagdisiplina, pag-impose ninyo sang inyong disiplina sa inyong kabataan kag ginaagaw man sa environment naton diri subong, no. So before it's too late, antes pa bala ulihi ang tanan, no. Samtang hubin pa, i-impose na natin yung datan ang aton yung disiplina nga gusto i-impose sa ila. Kaya kung tulokon tagid, ang maganda na mo, bala, kaya may mga barkada ko nga ang ila kabataan, ang mga gagmay nga bata, magahimo sang cards para sa ila sang Valentine's Day. Nagabakal sang bulak, nagahatag sa ila, no, etc. Naga-create sang greetings. Actually, including Councilor Cindy Rojas, nabalang ko siya. Kaya naging-post sa Facebook, naging-greet siya sa iyang bata. Naging-muan siya daw, I think, daw chocolate cards and flowers. Siling ko, i-enjoy mo na nga dahan subong. Kaya maabot ang time, ang iyong mga bata, kagang iba, pag niya kabataan dire, maglagko na sila, malayan niya ng ilang attention, malayan niya ng ilang focus, no? It's either sa girlfriend na nila, or sa ilang ng studies, or sa ilang ng obra. You know, they will not be as romantic sa ilang ginikanan as bata pa sila. Same na siya sa pag-impose ng disiplina. Same na siya sa pag-impose ng disiplina, no? Samtang kaya nyo pa i-impose ng disiplina sa inyong mga kabataan, samtang gagmay pa sila, himuon tangadaan, no? Kay samtang ano ta pa sila, mapati ta pa sila. It is very important nga sa as early as now, ang aton yung mga kabataan, maano ta nangadaan,
disiplina tanan ma-instill na sila ang disiplina na nga expected sila tanan. Okay? So, good morning, madam. Oo, si ano yaw ay pa? Okay. No, naka pa sa iya ba? Oo, sige. Anyway, as promised, kagina, no? May invite kita nga bisita subong, di ba, Love Month ang balko kagina. And since Love Month ini siya, pagigugmaman ang aton niya topiko. Pero sari-sari ni siya nga kind of love, no, ang atong pag-istoryahan. Last week, medyo romantic ni siya nga love. Subong yala, naman na siya nga type of love ya ang aton niya pag-istoryahan niya. And we invited a very special guest. Subong, actually, good friend ko man yun ni siya. Pero friend ini siya sang akon mga grupo man, no? In fact, ang nag-suggest ni sa akon sa iya si Ma'am Cora Ramos, no? Ano pwede ni Ma'am Cora subong? Oo. Si Ma'am Cora, di ba? Uton ni Councilor Dindo, no? Gin-suggest na gid sa akon nga sa niya in guest mo gid siya. She is a very good friend of mine. She's a very strong person nga may ka-inspiring gid sa iya man nga storya, no? And I was surprised nang iyang itsura mas hubin sa Facebook, no? Kaya expect ko may edad na ni Madam, before kita mag-start, pwede lang di mo na paghambal, ha? Pero ako lang, ano, mga pila ka na subong? 41. Oh, that's why ka very young pag magali sa imo, gali ya. Hubin man sa tsura, katama man. Alright, ma'am, i-click na palyog na mo para mabatian kita. Sige, good. Sige. Para na? Okay, sige. Bebe. Alright. Good morning sa imo, madam. Kag sa imo nga partner upod mo diri subong. For the sake sa atong tagpalamati, ang atong name palihog kag diin kita subong star kag anong profession ta subong. Closer to sa mic, ma'am. Good morning, madam. Good morning. I'll si Teacher Gladys from Granada. And then, I'm a teacher. Teacher Gladys, teacher ka sa Emiliano Lizares, no? Grabe ang nabuhay ang mga taga Emiliano na naton niya bisita. Magita siya sa camera, boss. Si ano? Kitaan siya. Ayan, okay. Alright. Kumusta, madam? Happy Valentine's Day sa imo. Happy Valentine's Day yun sa iyo. Sino nga itong diring opod subong? Husband ko. Si Habi. Hi. Laki ka bud like sa computer, ho. Hindi ko makita si Boseng. Boseng, kumusta ka? Taga-kantor ko na siya every once in a while. Okay. Now, may isa kitang hinaulat subong. On the way naman siya, makanto siya. Sis Dalom. Sige, sa kaon siya dugay-dugay. Ba't unahon ta kanay, madam? Let's not talk about her anaya or her condition. How long ka mo ni... I mean, pila subong yung kabilog yung kids gani? Tatlo siya tanan. Oo, tatlo siya supposed to be. Okay. And eldest siya subong? Yes. Actually, may hayaman kami sinino. Eldest siya. Pilang edad siya youngest mo, ang kamanghuran mo? 4 years old. Oo, kalayo ko sanggap, ha? Kalayo ganin sa gap. Pila siya subong? Ang... 23, next is 17, next is 4. Oh, very young. Okay. So, ang duwa na sa subong? Bali, ang isa, senior high school. Oo. Ang isa mo ng pinaka-youngest. Okay. And, alright, so tatlo sa tanan. Okay. So, 23 siya, meaning 18 ka? 18 ka? Or sang ano mo ni siya, na bata mo ni siya? And, isa 17, isa 4. Grabe. So, 19 years ang ilang agap. Actually, mo nag-gap naman sa mo niya agot eh. Yeah, bebe. Oo, dumang mo siya ng mga 18 years man. So, kumusta ini siyang anong mas maitawag si Miss Gladys lang guro Teacher Gladys, Miss Gladys lang. Okay, Miss Gladys. Ang atong inistoryahan subong is your love for this is about a mother and daughter love naman niya, no? Yes. Gabamati na siya subong wala. Wala ko idea pa. Pero is it okay if we talk about her? I mean, basi kung hindi dapat nga inistoryahan ta siya or basi makabati to siya, hindi man? Hindi man. Okay man lang. Okay. And I hope wala siya ka pamati. Diba? Kasi kung ano siya wala karon Pero aware naman ni siya, madam, sa sitwasyon niya sa buong. Okay. Pasudlong tanay si partner. Siya na? Okay, sige. Pasudlong tanay. Hello. Opong ko dila na partner. Ayan. Belang taon ta kung madala siya sa ato niya.
nga camera diri sa Facebook. Kabalo ka radyo subong, hindi na lang radyo, may social media na kadala, no? Amo ni subong that's why na plus start na siya dapat, no? Penda siya na tubig. Okay, matsagod ng hapon siguro sa saka diri subong. Good morning si mo Toto. Ang name ni Toto si ito ang mic. Okay. Sige hagid. Okay, okay ka na? Naka-inhale, exhale ka na? Okay, good morning sa imo. Toto, ano yung mo name? Mercury's May na, sir. Closer sa mic, hindi mo batian di. Sige, be? Mercury's May na. Mark Merc. M-E-R-K. C-R-I-S. Mercris. So we have Miss Gladys and we have Mercris. Subong upon natin. Okay. Mercris, taga diin kaya Mercris ya? Taga Bata. Bako, Lord ka man lang. Okay, and how young are you now? 23 years old. 23. Kaedad yung mga duwa. Okay, Miss Glads, anong tawag niyo sa kay Palanggata? Bibi. Baby, anong nickname niya? Mary. Bibi lang gid siya, sir. Baby, ang iyang nickname si Baby. Okay. Kung I don't know, mati siya subong, pero Baby, good morning dira sa imo. Okay, Mercury, so naon ta kanay before sa Miss Glads, no? Paano ka mo nag-meet ni Baby? Sa Mary? high school. Hindi siya batian. High school, sir. Okay. Batian siya? Okay, high school. Di ka mo nag-high school? Sa Bata National High School. Oh, tinga Granada kaya. Ito ko nag-teach. Ah. Pasulod. So si Miss Gladys is actually the mom of baby, na baby Mary, no? Okay. So ikaw na-meet mo ang bata ni Miss Gladys Sa high school. high school, batch ka mo ba sa high school? Batch kami. Okay. So, kumusta? Saan nangin ka mo? Saan ka mo, pag-meet mo siya sa una, na in love ka na gid man sa iya? Nang ano lang sa grupo. Sa grupo. Okay, so ginastoryahan ta diri subong sa atong tagpalamati si Baby. Si Baby, Mary, bata ini siya ni Miss Gladys. Tsura mo yung Miss Gladys, ka bata-bata pag ito loko. Hindi ko magpati, ang may 23 ka na anyos nga bata. Yeah. Okay. So, na-meet mo ni because I think si Baby is very active man sa una, no? Sa iyang eskwelahan. Safety officer. Safety officer ini siya. She's very smart also. And is that the reason why na-in love ka man sa iya? Asa niya gwapa siya. Attractive sa iya. Ikapila mo na siya nga girlfriend. Third. Katunto si mo, ha? Pawala ka lang. Ano magalit niyo? Medyo, okay. Take it all. Dark saman si Merc. Si Merc Chris. No, si Merc Chris. Okay. So, na-girlfriend mo siya, pila edad niya? Nang 15. 15. Pre yun. So, malawig-lawig na kamo. Manog 8 years na kamo 8 years na. ni Sa June 23. sa June 23. Oh, so when you fell in love with Baby Mary, medyo tagos gid sa heart, no? Okay. So, kumusta man ang relasyon niyo nga duha so far? Okay man nga kami nga duwa. May away man kisa. Which is normal. Honor. Oo, abnormal na yung relasyon niyo. Even mag-asawa gani, may mga misunderstanding. Okay. And anong pinaka-favorite mo gid nga characteristic be attitude ni Baby? Buot sa silosa. Jealous. Meaning, mapanalanggaon eh. Diba? I mean, you can only get jealous when you're... Hindi ka ako nabation ko, no? Hindi ka ako nabation. You can only, be very jealous kung palangga mo ng tao eh. So, sila sagid. Dapat loyal ka gid. Daw mo na be. So, buot it siya tama para sa imo. Okay. So, June 23 ang inyong anniversary. Okay. Now, Mami, kaya para hindi mo confuse na tagpalamati ta. Mami Gladys, saan nag-start ang iya ginabatsyag? Actually, Closer to Mami. nag-work na siya sa Cebu. Pagbalik hindi sa amon last June, nga naglagaw-lagaw pa kami gani. June ano? June 17, I think, nag-abot siya sa amon. 2019. 19. That was 10 years ago. Last year. Last year lang? Oh, Oo, last year lang. last year lang. Oo. Okay. 2019. 2000? 19. Last year lang. Oo, Guys, last year. Okay, Marla ka na-interview ta ka. Di kasi nga chat lain niya nga ako pag-ichindi. Oo. Okay, last year. Naghabok, actually, ang diri nga side. Ginpa-check siya sa ENT. Ang ito, dlo mo subong, dalom sang liog. Diri, ang side. Sa may between sa shoulder ag sang liog. Okay, naghabok tapos. Naghabok, and then, kasakit ko, no? And ginpa-check up siya naman sa ENT. Pagkatapos naman sa ENT, ma-wait kami for the results ng X-ray. Pero hindi na kami kaulad sa result, gin-admit siya namon.
And then, pagka tomorrow, yung nag-abot ng result nga for recommendation for CT scan. So, dito na siya CT scan pagka other day. And anong result? May mass. May mass. And then, another na naman nga CT scan biopsy para i-confirm kung it is malignant. And then, na-confirm nga malignant. Pero prior to that, why siya maginabatsyag ng iban? Wala. Kasi since nag-obra na siya sa call center, panosyatic, naka-work man siya sa teleperformance, doon nga nasipon-sipon lang gid na siya, nga ginaubo-ubo. Amo lang gid na siya. Actually, nga ginabatsyag sa una. Okay. And naghabok ang sa Dili. kilid ya, dalawang sang liog ya. Paghabok, nagpuli siya di from Cebu. Nang diri na siya nga daan sa Bacolod. Nagbalik na siya di. Wala pa after 3 days kinaglagaw pa kami ganun sa SM Oo. sa Sunday pagka Tuesday evening amo tulungan ba siya mga nagulpi lang naghabok. Gulpi naghabok. Gulpi lang siya naghabok. Nakita niyo gid ba nga gulpi Nakita- naghabok? oo, nakita gid man namon. Grabe, Dali in a nagdako- span of days lang? Oo. Okay, paghabok, yung pa-check ninyo, may mass. Oo, may And then mass. pagpa-check nyo liwat, malignant na. Malignant na siya. And anong findings? Non-Hodgkin lymphoma. Okay. Actually, mangkota ka na, no? Kasi lingko to, why ko yung kachindi. Ay, hindi ko siya naitsindihan. Gid, ang sistema. Ano yun na siya kung nga masakit? Sa immune system, sa aton nga lymphocytes, ang ato dugo. Sa atong dugo. So, hindi man siya leukemia. Do hindi pa siya So, hindi siya. Okay. Hina lang gid siya immune system. Naghina lang gid ang iya immune system. That's why gindakop siya kuno sang Okay. Now, syempre may medication niya natabo, gipabulong niyo siya, ano niyo siya, pa-doktor niyo siya, gipa-admit niyo siya. In fact, di ba nakatuwa ka na sa aton na kusina, naka-extend kita dito bulig, although gamay lang man dayon nga bulig kung ma-extend naton because we have this kind of system nga naka-alat na siya nga daan niya. Pero ang problema, ang encounter niya is very dako gid siya. So, Yes. na-discover din siya last year. And then ano natabo na sang sige-sige na despite sa inyo nga pagbulong sa iya. Actually, ginpa-chemo siya namo, nakatapos siya sang 6 nga sessions ang chemo, but then kulang gid kami sang ginatawag nga bulong, wala siya namo natagaan sang rituximab because nablang mahal-mahal siya Mahal-mahal katama. gid siya. Ang isa ka vial cost 96,000. Oh. So, ina nga ng rituximab na dapat 8 gid na ka vials need ya para mag-ayo siya. Kaya actually, ang basa ng doktor, curable na siya ang lymphoma niya. Oo. Pero kung hindi mahatag ang exact nga bulong, hindi gid siya yung mag-ayo. And imagine, we are talking about almost 100,000 per vial. Yes, per vial, I 100,000. mean, no, bugat siya katama. Yeah. And pila pa, 6 pa ang gina-require. 8 pa ang gina-require. So that's almost 1 million. Yes. Diba? Aside sa mga iba niya pag mga bulong, pag-admit niya pag sa ospital. Okay. And ang iya sa mga kondisyon is, na-mention mo sa akin, medyo, hindi gid mo nakaayos sa bong. In fact, although may mga progress, pero kung tulokon mo, medyo ano na gid man katama, medyo worse gid She's katama. dependent na sa oxygen. Ganda nga depending sa oxygen. Oxygen. She couldn't even talk, no? Hindi siya makastorya pa sa Actually, though there's a miracle nga naghambal na siya and then nagkaon na siya. This past few days lang. Pero pag mga 1 week na siguro. 1 week na last week pag storya ako si mo, gambal ka nga daw hindi gid siya. wala. Though almost waiting. Yes. Okay. Now, Rick na lang bi, kaya confused ko sa imong ngalan. Rick, working ka sa bong. Closer ta. Kaya hindi agad naman batian sa radyo. Istuga. Working ta, closer sa mic. Nag-obra ka sa bong. sir. Ano kalabig nag-obra? Nung almost, 5 months. Sinay pa lang gidman ho, nag-work. Okay. Sang na-discover mo last year nga amo nang iya ginabatsyag, how does it feel? I mean, anong ginabatsyag mo during that time? Sakit, sir. Oo. Yung kagbudlay niya tulukon sa gamo lang, sir. Nga nag-suffer siya, sa iyang sitwasyon. It happened last year, hindi ba? Pero, asa subong, gin-mention sa ako ni Miss Gladys, nga araw ang gyapon niya, every time mag-out kasi mga obra or may tawag ka, nagabulig ka bantay sa iya. Sir. Okay. Sang mga time nga nag-suffer niya sa iya nga masakit, kaya dasig na siya mo. Dasig Dasig na siya pag cancer gani dasig. Grabe ka aggressive sa iyang cancer. Oo, lamunon yung panaya is immune system. We are talking about the immune system pa ba? Mas dasig pag na siya. So naga-bedridden na lang siya, di ba? Nagigda na lang siya. And na-mention ka ng mamaya ni Mami Gladys nga dependent lang siya sa oxygen. Anong nag-drive sa imo, Rick, nga kung sometimes kita nga nagakigugma, would always look for someone nga makabalik sang gugma sa aton eh.
nga may interaction, nga romantic na siya nga love eh. Pero si baby, Mary, is ano na siya, medyo bedridden na siya, wala siya response, hindi na ka mo ka-date, you cannot even ganiguro talk, hindi ka mo ka-stress and tsakto. What drive you nga padayon siya nga palanggaon, suportahan, kag ara kagyapon sa etupad? Langga o gid sa sir kag dugay na gid niya. For 8 years na kamo. almost And 8 years. okay. And palangga ang love ara gid sa imong heart ya, no. May mga plans na kamutan nga mag-settle down or magpakasal. Oo, sir. Okay. Like last year pa or Last year pa. oo. And then natabo ni siya sa bong. Oo. Okay. And kumusta kumutulo ko sila nga duwa mo Gladys. Kaya subong ya salda pa na makita sa amos na nga sitwasyon eh, di ba? Nga do unconditional ang love nga tawag ya, nga tawag. Happy ka man as a mom nga may isa ka, you know, may isa ka Eric bala nga may isa ka Rick nga naga padayon, nagaunong, nagapalangga sa mga bata. Actually, every time nga makita ako siya, nga nagalabantay siya sa kay Bibi, na makita ko, gid pala sir, ang iyang love sa bata ko. And then, hambal niya, actually, nag-desin siya na sila sa akong mapakasal. Ako lang ginaulat nila. Okay. Pero, hindi pagid ko magsugot. During that time. Oo. Ay, hindi ka pag-ready during that time. Grabe. Pero pag lisensya nila, okay pa si baby? Hindi na Di ba ginabatsyag na siya? May ginabatsyag na siya. Despite that, nag-propose Nag-lisensya gidya siya, si sir. ano ya, Oo, si Rick nag-lisensya. yung pakaslan ni gidya gyapon ni iyang mga bata. Okay. And do you think, Mami Glads, ang presence ni Rick, with your presence, with your full support as a mother, kagara pa si Rick sa iya, naga-contribute sa iya nga magpa-happy siya maski pa despite sa nabatsyag ya. Yes, sir. Duga, mag-abot ni si Chris, balay, duga, okay siya, strong siya, gusto ya gid niya balay ang mastorya pero si Chris, galing ang kaysa, wala man si Chris, nag-obra mo, ginapangita, ya gid sir. Pangita yagid. Grabe, no? I mean, you know, I'd like to share a short story, bala. Kaya may kilala man kung amo na, ang iya father, bala, is sick na, separated na siya for 12 years. Tapos, nagmasakit ang iyang tatay. Tapos, na-chemo man, colon cancer man. And the hopeless man, katama. Nagbalik ang iyang iloy, sila bala, nagatipan sa iyang amay. Ang 2 months naging tanding sa iya, subong 1 year na arap siya gapon. Pero hindi na siya maayo. Kinkimo na siya, hindi siya maayo. Pero na-extend ang iyang life. Meaning, ang love can really, ang happiness ato niya heart, yung love, can extend gali sa ato niya kabuhi, no? That's why tsakto ginablang nga once ka plangana ka mo sa Ginoo, assured ka bala, happy ka, satisfied ka, assured ka bala nga ang life mo nami with His presence. Same subong sa topic ta. Ang love nga gina-offer ni Eric sa iya, nga Chris. Kita mo, nagka-confuse ako. Chris, Eric ang ako dyan. Nagbasa ko news, kinablang yung tiro, ito bala Eric yung ngalan. Chris, no? Ang love yung offer ni Chris, yan, maski paano, hambal mo, nagapahappy sa iya. I No? think siguro, sir, when it comes sa love, amo ginaguro subong ang ginahuptan niya. Now, why is it until now? For 3 weeks na siya, sir. Tapos, do ka miracle na lang gid sir, nga. Nagabuhi pa siya. Oo, ara pa siya siya po. Still, do ginagusto ya pag sir, go on, pag isang iya nga life. Oo. Mami Glads, being a mom, kablo ka lain ng balatsagon si Saka Iloy. No? Bilang isa ka Iloy, paano mo na siya ginbaton? Paano ka mga duwan ni sir, sa iyong mga husband, binag-struggle? Because ang anak mo is very young. And dapat kita ko pa sa life nga to bangon niya. Actually, sir, do hindi pa siya namon accepted actually mo nga mo na nga anytime pwede siya ni Lord kuwaon sa hamon. Pero so makita siya namon nga naga-suffer bala sir. Do amo na siguro ang ginakuha na we will accept what will happen to her. Kay syempre ang life ta gin borrow ta lang kay God. We need nga ibalik taman kay Lord ang kabuhi ta. So actually bisan sakit every time makita mo siya sir nga in pain, sakit gid siya sir pero wala man ta siguro mahimo kay Ano kasi pain man, ay nabatsaga like ang makita mo
may times hindi ka sakit pa ng kitlawas. Ya, Not really, sir. As pain nang lang, kuriit lang siya. Wala siya, sir, gambal nga sakit. Dugi na, deep inside ya lang, dugi na tago ya lang bala nga may pain siya. pero sakit gid sa naguro ya kay tingnan to nakasuhon ko lang gani ka kapoy, hindi ka sakit niya, sir. kakaon, hindi ka Gambal siya, sir, nga luya lawas niya. May best gambal siya, nakapoy na ko. Gusto ko na magpahuway. Usually, amo na Gambal lagid siya. gambal gid Oo. na sa amo na, sir. and it really pains you as a mother, no? Dugi na ko mo sa dugan. Dugi na daw, as in, wala daw maupos ko as nga sa kandila. Ados in dugi na kumos, nang siya balay, sir. Paano believe ba sa inyo, no? Wala kami galing gahibi, sir. Pinit ka, magtubang sa iya. Ginatago lang namin. So, ano ginahimo mo subong as kabalo man tangati base ilan, anytime grabe no, grabing sense of acceptance sa heart mo, no? Very strong man. Because sakto na inambal mo, no? Ako personally, nakita ka lang example lang ha. May ido ko, no? 3 kabilog. Ang sa ko ido na early siya napatay. 3 weeks ako yung nag-mourn sa ako ng ido. How much more inang bata mo nga ikaw nagbunag sa iya nga palangga mo, ginupod mo siya and extension sa imong nga life, no? Believe YouTube lang kung paano mo na siya ginabaton. Bisan ako sir, wala man ko, sir, idea kung paano ko na-accept. Maybe siguro kay pray lang gid ko, sir, mo. Man lang gid na. And, so paano mo subang nababatsyag ang imo pagpalangga sa iya? Amo lang, sir, take care sa iya. Gina-istorya ko siya. Anong gusto mo? Kamusta ka na? Kung may hambal ka sa amon, ihambal mo lang sa amon. Manabala, sir, do pakita lang yung sir by means of pag-alaga sa iya. Paghambal siya per nga I love you. So ga-reply mo na siya, sir, I love you too. Sweet na sa iya. Sa mahag na siya, kaya isaya ka kamot, di man may magiyo. Isa lang ka kamot gahag. Okay. And very emotional nga halos everyday, guro emotional scene ang makita natin. Sa amon gid balay, sir. Dualas gid kami datanan. Especially including mga utod, yeah. That's why Ganda sometimes sa mga kabataan kaya mamati subong, sometimes kung mayroon ka mo dabla may encounter nga mga friends nyo, nga do sometimes hindi nyo may tsindihan, hindi nyo agad bully or kontra. Kay example, utod mo ba ang nagamasakit? For example, tikis hindi ka kapakot yung aga mo na siya, gali sa balay na gali, may mga struggles lang nga encounter. No? Tuto Chris. Paano, bakit pa nagaka-disturb sa ubra mo, nga ara siya? I mean, siyempre, sa heart mo, gabat siya, gamanaya mo, ang tao na palangga mo subong, naga-suffer. Paano ka naga-cope up sa imong trabaho? Despite sa imong sa iya sitwasyon subong, paano ka nagatinguha nga maka-focus? Focus na sa akon niya, brother. Oo. Kay yapon niya makadto mo yapon siya. So every time nagkakadto ka gito sa iya, yeah. Like Mag-day off ko, sir. kada day off mo nagamasya ka to sa iya, nag-istorya ka mo dito. Okay. And sa kuon mo kadto dito sa iya kay na-mention ni Mami Gladys nga naga-alive siya, nagaka-inspire siya, excited siya kung ara. Kami ni ang imong presence, could also extend man sa iya nga life, sa iya man nga happiness, hindi ba? That's why dapat every now and then anhan mo siya. Naka-gift ka siya sa nga Valentine's. So, nagadto ka pa lang to sa iya. Nagkadto siya sa 14. Wow. Nagbakal siya oxygen. Ano siya, oxygen, no? Mas practical. Compared sa bulak, mas dami oxygen. Naghatag siya sa ginudugang bakal sa oxygen. Kaya actually, sir, oxygen, 2 ka tangke, 3 lang ginakadlaw sa amon. Ang 2 ka tangke, 3 lang kitadlaw sa inyo. Because, tagpila na siya, ang tangke. 650 ang isa ka tangke, magpatubong. So, 1.4 gina-cost naman for 2.5 days lang na kung kisa. Grabe, no? Yes, sir. O sige, ako yung madugang ako rin sa imo yung oxygen, mahatag ko sa imo yung nagbakal mo to gift sa iya, ha? Para may special mga date. Nga diba, gadalaan mo kita siya dapat, yung bisan flowers na ako na, dahil sorry, hantay ako na first nga program, no? At isa nakadto ka to, naghatag ka oxygen. Di ba, mas sweet? Hatag siya na bakal oxygen. Mas dami. Bakal ka na, kung ano-ano dayari, yung oxygen ay, sometimes wala, that's why we have to thank God every day. Because ang ginaginawa ito lang hangin, libre. Imagine, 600 every 3 days. And then God is giving us free
nga hangin, inhale and exhale. Tapos mareklamo pa ta sa kabuhi ta subong. Reklamo ka pa nga kulang ka sa amo ni, pigado ka. Wag siya, wag ita rason niyang mag-complain niya because God is more than enough. Ang abi mo wala mamiglads, kinahanglan sa gina-share mo diri subong sa amon because aside sa imong pagiging strong, kag unconditional nga love sa imong nga kabata, pinapakita mo man subong sa amon nga we have to be grateful sa aton nga life. Samtang healthy kita, paslamatan tang Ginoo. Samtang kabugtaw ta everyday sa life ta, kag makaginhawa kita nga libre, paslamatan ta. Because the moment ko niya na gani, hindi ka nakapakot kung kaya mo. Kung maghatag ka man ng gitsang pagpalangga, ipakita mo na gitsubong, hindi na buwas, hindi. Everyday dapat Everyday. love. Tsakto, okay. Everyday. That's noted. As much as possible, no hate. Yeah. Just love. Pag same man sa imo, Chris, subong gid, especially. Si Daddy, si hahabi mo ya, kumusta naman siya? Paano siya? Kasi ang laki, hindi siya expressive. Pero, kumusta naman niya si Daddy sa iya pag-treat, My sa best- paghandle sa amo sila nga case sa inyo nga pagpilaw sa inyo kabuhi. Actually, sir, ang husband ko, may best man nga ga Siyempre. teary-eyed Oo, siyempre, sino man, be. Actually, doon di man ma-accept kay may Arabes nga do ginakuha niya ma'am kaugalingon niya bala sir nga muni natabo tani ko wala na siya natabo sa barko muni masustain na niya mo tanan. Hindi man niya. I mean, you know. Pero at least ang still ako nas banari pa for almost pila na ka years nga muna may nabatchag man sa pero maybe sa pagpalangga siguro sir naga-alive kita siguro when it comes sa pagpalangga Sakto. naga-stay longer pag kita siguro. That is one big lesson this Yes. morning. Bisa anong masakit, bisa anong struggle, Basta basta may pagpalangga. Pagpalangga. Grabing love, no? Grabe, amazing, Kag amazing. ang kuan gid sir. Relasyon sa Ginoo. Relasyon sa That's Ginoo. one. That is tested and proven. Ako personally, tested and proven gina sa akong life ya nga basta ganiya kabalo ka, nga ara siya. Madam, I'll grab this opportunity bilang ihambal. Kaya last night, saran ko nimo, sini ko 2 nights ago, sini ko kabudla gid. Siguro ang tao ko na budlayan siguro magpati sa Ginoo tungod hindi mo siya makita, no? Di ba? I mean, God is one person niya, hindi mo siya makita eh. Tapos ginapatihan mo siya, ginapangayuan mo sa iya, ginaludahan mo sa But you know, hindi ko man ma-explain, pero sa akong life, amo na lang ako na agyan personally. Sa nagsugod ka pati, istorya sa iya, establish ang relasyon ko sa Ginoo, at tanan niya nagbago, tanan niya ginatag. Kinasabat sa kabalang, hindi ka katsindi kung di siya galin. Kung hindi ka karon, kung hindi ka magpati sa iya, kasi ako mapati. Yes sir, actually experience gina na when it comes kay God. Kaya syempre galibog man ulo mo bala kung kis agol pilang may maabot nga person, do may mga instruments bala nga ginahatag para sa imo. And then do gina-realize siya gid ka nga dapat unahon gid siya. Siya gid sa iya, gid siya sa iya kagid permi may istorya para to keep you one gid pala sir. Okay. Now, unahon ko anay si Chris. Chris, ga-express ka man sa imong istorya ka mo. I mean, kung duwa na kamo, ginapabatsyag bugid sa iya nga, you know, for sure kadamo gyud ang dapat mo pang ihambal mo tanan sa iya, but well, I hope may miracle, but if not, kabalo ka gid nga ang inyong love story hindi iya maglast para sa iba niya couple. Kabalo ka gid na, hindi ba nga in worst scenario, although we are hoping and praying nga may miracle, although the way nga istoryahon ni Mami Gladys, medyo that is next to impossible already, no? Kaya tungod medyo malignant na gid, bedridden na gid siya, and almost why na siya gina-cure gani except for the oxygen. Wala na kami bulong. Why na bulong? O why na siya ginabulong kaya hindi na pagbatunon sa lawas. Yan na-mention mo, no? Yes, The why na. bloated siya sa bulong mo. So may pangaway na lang. Oh, Daw mo na be. Kaya tungod hindi na pagbatunon sa iya system ang bulong. And to kabalo kita nga one day, you know, mabalik ito sa ato niya Ginoo ya. May balikan na karon mamiglas kay gusto ko hambal si mo nga kanami wala kami chance pa kamo yang pabatunon mo yung Ginoo sa iya ya, no, kay samtang aware pa siya. Siguro if there's one message nga matag gusto pala mati ta bala. Kay ikaw ara ka subong sa sitwasyon nga almost you know kabalo ka man niya, this won't last. Ano na siya kung may ara? Hindi lang gid nila pagbayaan sir kung ano man gid ang mag-suffer man ang ilang partner, hindi lang gid nila pagbayaan sir. Dapat unungan gid nila. Especially sa pinaka-moment nga grabe 8 years ka mo, no? Oo, sir. So dalom na gid ang paghigugma, ang papalangga kung tani ya, no? Oo, sir. Okay. And if there's one message sabi nga you would like to share bisa kay baby,
ano na siya kung matigid man siya subong. Bato lang yun sa sir. Kay Ari lang yun ko di permis. Para siya. And fighting, it doesn't only mean living. Fighting could also mean accepting. Nga despite sa matabo sa imo, dapat ang heart mo ready. Amo na nga pagbabato. Palangga siya na baby siguro, no? Palangga siya. Kasi ang istorya mo kagina every time gabot siya, duga buhi. Duga happy si baby, no? Wow. Kabay pa dam palaki nga preso sa iya, no? Actually, gusto yun natin ni Sir sa balay magstay. Galing kinaluoy mo ko sa iya, Sir. Kaya gaubra siya mo. Tama. Magpulaw siya, ya bala. Magpulaw pa, mag-take care. So, mag-duty siya. Ay. Do, ano na siya karon. Hindi na siya kakonsentrate sa ubra niya. Gani man. Kaya actually, naligad, doon nagstay gini siya sa balay. Istarget siya to. Oo. Pagwagin naman sa hospital. Kaso naluoy man ko bala, Sir, sa iya. Bata pa siya. Kag-ubragin siya. May apektuhan niya ubra. Gani man. Kag ngitsura ka loyal gid siya kadaan niya na do. Buot gid siya actually, Buot Sir. gid siya. Oo. And then na nagpalangga man si ano sa iya. Si baby sa iya man because very loyal man siya katama and lang you had me at my best. Now you have me at my worst. This sang nami gid ara ka sang worst ara ka man yapon para magpalangga, maghigugma. And I'm glad and very happy nga mapatian ang mo siya na. Say mo naman niya Mami Glads. So, message mo ba sa mga Iloy, no? Kasi ikaw you now have the hardest challenge sa imong life eh. May mga Iloy nga okay ang condition silang family. If there's one message na mahatag mo sa mga Iloy subong iyang okay sila, bilang isa ka Iloy, anong mahatag mong advice sa ila? Whatever nga nakakatabo sa mga kabataan, no, problema man da or ano klase ng mga sitwasyon, dapat lang ipakita tagid as a mother ang pagpalangga kag pasensya gid. Pagpasensya kung ano gid man ang nahabaan tagid bala sir ang aton pagpasensya, and then ang pagbalangga sa kabataan ta basta am lang sir pagpalangga kag doan conditional nga pagpalangga sa bata. Kung gamasakit na hatag tagid ibuhos tagid ang tanan. Basta kuya bala mamiglas bilibot ko sa imo kasi inyo ni hobby mo, no? I can only imagine kung ano na siyang struggle ginatubang nyo everyday, kung anong But burden. like it actually sir sa akong situation mo actually siyempre may klase pa ko everyday. Teach ka pa ba? That's one pag-edo. So, kunwari ako sa eskwela, may best nga ang pinsar ko sa balay. Pero, kunwari, may ginatry ko gid nga mag-focus gid kuya sa klase ko. So, I mean, paano mo i-establish ang kagulingon mo, kabalo ka nga pagpuli mo, may isa tong nagasuffer. May isa ka nga alagaan. Before ka magalit sa balay, alagaan mo, anay. Dason, pagpuli ang mo man. So, dapat ang pagbantay, pagpalangga sa kabataan, ihatag ito yung batsag everyday. Ipabatsag everyday. And your message pisa kay baby, nga mamatigid man siya. Langga, keep on fighting, ari lang kami di sa imo tupad. If ever gin man time comes nga mo na ikwaon ka na ni Lord, I know accept mo naman yung situation. Pero tandaan mo lang gid nga ako kami tanan gapalangga gid sa imo. You know, ang masubo bala madam sa mami sa death. Ang masubo sa death is kabalo ka lang nga that's it. Once nga madula siya mo, that's it. Hindi ka na sure lang makita ipakamunuan because why tayo nakalabot sa langit niya mo, why tayo kabalo ka anong life after death eh. So, ang naka-painful ang part sang losing someone is that ibalo ka lang this will be the last time nga mahistorya mo siya, nga mahag mo siya. That's the damo blaga post sa Facebook mo lang tani kung tagaay ko 1 minute be nga mahag ko ako niya, may ako niya, iloy ako niya nga loved ones because you know that's it, no? But ang pinaka-namin subong nga part is that nabaton mo, wala kang nagkulang, ginahimo mo tanan, ginahatag mo tanan, inablang tsakto na sa, inablang best effort, nga kung waay nagid man siya, kabalo kaya nga waay ka nagkulang sa pag-extend sa pagpalangga mo sa iya. And ang imo nga pag-guest diri subong is a wake-up call and a reminder sa amon tanan sa aton palamati nga
express ang pagpalangga everyday. Kung hindi agad away, agad pag-abot mo sa balay mo, hindi magreklamo sa kung anong ara lang. I-ask it ang mga kabataan ko, kamusta ka mo? Maganda ko sa eskwelahan. Oo, na ba lang? Precious ang moment. Precious. Okay. And last na lang before tayo mag-end. Why ka man naglain ng buot o nag-question sa Ginoo nga natabo na? Actually, sa first naman na balaan nga may cancer na siya, gin-question ko gid si Lord. Lord, nga mo na bala, nga doon sa kadamo sa situation, nga siya, nga almost sang pagbunag ko na siya, 50-50 man ko, mo na bala. Do, nga ako haon mo gid siya sa akon. Pero later on, sir, na-realize ko, ay Lord, sorry. Sorry gid ha, nagamo ko na siya nga, sorry gid pag-question ko sa imo. Kabalogit ko nga may purpose ang tanan kung ano ina ikaw lang gid na yan nakabalo sa na pero sir, I'm so thankful ang kay do miracle pag siguro nga 3 weeks nga do mapakita pagid namon sige ang pagpalangga namon kag si Lord gid extend niya pagid ang iya life para guro sa amon gid tanan. Grabe, no? Silver lining. Ginatulok mo ang mas positives sa negatives na. Always positive good. With that, thank you very much. Mami Glads, Chris, sa kay Daddy. Thank you again sa inyong pag-upod diri sa amon. Isa ka sweet, isa ka manami no nga Sunday ato ginupdan sa buong aga kadamo sa mga na-learn naton diri kag ako personally I'd like to reiterate sa atong mga tagpalamati, if there's one thing na dapat i-appreciate diri subong, the love of God. Hindi matakos, hindi ma-question, hindi gid grabe gid saya. He is the provider of everything. Before mapaihambal, ginahatag yan na. And there's no reason for us na mag-question gid sa iya. All we need to do is to simply have faith in Him, ihatag tatanan sa iya, and be thankful. And sa aton diring everyday nga pagpangabuhi, let us appreciate life. Hindi ta pag-isipon ang waay sa aton. Isipon ta ang ala sa aton. Because amo na siyang mas importante gid. Happy Sunday sa aton mga tagpalamati. Thank you, Mami Glads. Chris, thank you ha. And Dads, thank you gid. Kag sa kay Baby dira kung ka mamati gid man si Baby dira subong. Kanami sa imo ya kami time ka pa yang mag-ayo kay Lord nga maupod ka siya sa langit amo na pinakanamian jud gid nya part dira kay may time kay every day nga magbanding siya and ayoon mo sa blaya pangayo ka patawaran and then may time kay lang mangayo siya lang dala mo ko tabi mo ginharian because ang salvation di laglahog and God bless ang imong heart, God bless ang inyong heart, Mami, and sa imong Chris, sa imong man. Sa tumatag palamate, this is a Sunday nga dapat i-celebrate naton. Amo nang bako every day, every gising is a blessing. Kada mamukulat sa matata, kag okay ta, we have to thank God first above all. Don't forget na magsimba subong, and don't forget na mag-upod diri sa atong programa every Sunday. Once a week lang man ni siya, no? Ang isa ra special pero nothing to lose. Ma-enjoy ka mo diri sa atong programa from 8 to 9 in the morning. Inigyapon ninyo ko po si Alagad, Konsehal Israel Ising Salanga, nagabilin sang isa ka matamis nga Happy Valentine's, Happy Hearts Month sa inyong tanan. Kag don't forget na magsimba, magbanding sa inyong pamilya, kag enjoy gid ang atong life every single day. Happy Sunday, God bless. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.